«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Парикмахерская. Бөҙрәхана. Парикмахерские и салоны оптики. Бөҙрәхана һәм күҙлек салондары. Парикмахерские и салоны оптики. Бөҙрәхана һәм күҙлек салондары. Парикмахерские и салоны оптики в Башкирии начнут работать на этой неделе. Бөҙрәхана һәм күҙлек салондары был аҙнала эшләй башлай. Парикмахерские и салоны оптики в Башкирии начнут работать на этой неделе. Бөҙрәхана һәм күҙлек салондары был аҙнала эшләй башлай. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».